Ciepło, miło i nowocześnie. Wkłady Nordflam i Labres łączą w sobie solidność wykonania i innowacyjną technologię, od lat podsycając ciepło domowego ogniska. Najważniejsza jest dla nas jakość. Na nasze produkty udzielamy 5-letniej gwarancji, a na wybrane modele nawet do 7 lat. Wieloletnie doświadczenie pozwala na osiągnięcie wysokich standardów produkcji przy zachowaniu najwyższej dbałości o detale. W parze z jakością idzie nowoczesna stylistyka i elegancki design naszych produktów. Od blisko 15 lat dbamy o ciepło w Twoim domu. Marka Nordflam to szeroka gama wkładów kominkowych, w których wykorzystane zostały najnowocześniejsze i najbardziej oszczędne rozwiązania grzewcze. Każdy z wkładów kominkowych Nordflam wyposażony jest w deflektor, regulowany szyber oraz podwójną tylną ścianę wykonane z żeliwa. Posiadają możliwość regulacji dopływu powietrza do paleniska. Dzięki takim rozwiązaniom możemy uzyskać optymalne parametry procesu spalania. Remus. Wysoka moc, podwójny deflektor. Torres. Podwójna żeliwna tylna ściana z regulowanym dopływem powietrza dopalającym gaz drzewny. Torres. Lewa i prawa szyba. Nowoczesna stylistyka. Dzięki łączonej szybie osiągnięto szeroką wizję ognia. Większość wkładów marki Nordflam jest przygotowana do podłączenia systemu centralnego doprowadzenia powietrza do komory spalania z zewnątrz pomieszczenia. System ten montowany jest seryjnie we wkładzie Gorda. Modesto. Ten model posiada wyjątkowo wysoką moc i wydajność. Dzięki podwójnym ścianom zamontowanym wewnątrz paleniska wkład nabiera wyjątkowej trwałości, co w znaczny sposób wydłuża okres jego eksploatacji. Wkład Modesto posiada możliwość podłączenia systemu centralnego doprowadzenia powietrza zarówno z dołu wkładu pod rusztem, jak i z góry wkładu poprzez żeliwne króćce. Wkład Nordflam Horn dostępny jest w 2 wariantach, z drzwiami prostymi i panoramicznymi. Wyróżnia się niezwykle nowoczesnym designem oraz zaawansowanymi rozwiązaniami technicznymi. Zastosowanie systemu centralnego doprowadzenia powietrza umożliwia prawidłowe funkcjonowanie wkładu niezależnie od ilości powietrza wewnątrz pomieszczenia. Pozwala to na eksploatację wkładu także w budynkach z zamontowaną wentylacją mechaniczną. Dzięki systemowi centralnego doprowadzenia powietrza możemy regulować moc płomienia oraz uzyskać niższą emisję zanieczyszczeń do środowiska. Powietrze trzeciorzędowe wpływa do paleniska wlotami umieszczonymi na tylnej ścianie komory wkładu. Rozwiązanie to pozwala na dopalenie gazów i optymalizuje proces spalania. Odpowiednie ustawienie regulatorów dopływu powietrza pierwotnego, drugo- i trzeciorzędowego pozwala na uzyskanie maksymalnych osiągów wydajności przy redukcji zużycia paliwa. Dodatkowe powietrze dopala gaz drzewny, który uwalnia się w trakcie procesu spalania. Uzyskanie odpowiednich efektów grzewczych jest możliwe jedynie podczas spalania paliwa o odpowiedniej jakości i wilgotności. Siła strumienia powietrza trzeciorzędowego jest na tyle duża, że tworzy ono dodatkowy deflektor, który ogranicza straty ciepła. Dzięki wykończeniu komory paleniska szamotem proces spalania przebiega w wyższej temperaturze i w związku z tym jest bardziej efektywny. Wkład posiada również obrotowy czopuch i stalowy króciec systemu CDP, które ułatwiają jego montaż w zabudowie. Model wkładu z szybą z czarnym dekorem nadaje mu nowoczesny wygląd. Wkład Horn jest przystosowany do zamontowania ozdobnej ramy stalowej. Linia Labres to bogaty wybór najnowocześniejszych rozwiązań. LB700, wyposażony w szybę z warstwą pirolityczną powodującą efekt samoczyszczenia. LB-CDP, posiada regulowany dopływ powietrza zewnętrznego. LB710 Lux, szyba z ozdobnym czarnym dekorem oraz dwupunktowo zamykane drzwi.
LB710 Lux CDP. Zamknięta komora spalania z systemem CDP, szyba z ozdobnym czarnym dekorem. LB800PW. Stalowe palenisko z płaszczem wodnym, szamotowym dnem i żeliwnymi drzwiami. LB810PW. Izolowana stalowa komora paleniska z płaszczem wodnym, szamotowym dnem i żeliwnymi drzwiami. LB-CDP to stałopalny, żeliwny wkład kominkowy wyposażony w regulowany system centralnego doprowadzenia powietrza. Powietrze napływające przez krótce tworzy efekt kurtyny powietrznej, który przeciwdziała osadzaniu się sadzy na szybie. Innowacyjne rozwiązania, nowoczesne technologie, solidność wykonania, dbałość o każdy szczegół oraz piękny design w bardzo konkurencyjnych cenach. Ciepło, miło i nowocześnie. www.nordflam.pl